Beginilah kalau masih punya bayi yang lagi aktif-aktifnya. Kalau lagi makan di restoran harus siap tenaga lebih buat nemenin si kecil keliling ke setiap sudut restorannya. Alhamdulillah ada si kakak yang bisa ikut bantu jagain si kecil. By the way, ini di mana sih? Nah, jadi ceritanya kita sekeluarga lagi mampir ke salah satu restoran Korean barbecue di Bogor. Namanya Membara Coffee and Grill. Lokasinya ada di Jalan Salak, Kota Bogor. Jam bukanya dari jam 12 siang ya. Alhamdulillah di sini juga udah halal. Di sini ada dua area dining, ada area indoor dan outdoor. Bagian outdoornya cakep dan adem banget karena ada pepohonan gitu. Oh iya, harga makanan juga terjangkau banget, mulai dari 25.000 per orang. Oke, menu pesanan kita udah datang nih. Oh iya, kalau bawa anak-anak ke restoran yang perlu masak-masak begini harus lebih hati-hati ya. Awasi anak supaya nggak pegang-pegang alat bakaran dan pancinya. Ya udah, kita makan dulu ya. Selamat makan semuanya. Thank you for watching.